Terima kasih sudah mau klik video ini. Seperti yang sudah saya janjikan di video sebelumnya, kali ini saya akan mengunboxing emas antam 1 gram. Oke, langsung saja kita mulai. Ya, ini dia paketnya. Paketnya baru sampai tadi sore dan saya dapatnya dari toko hijau di official store-nya Indogold. Ya, ini dari Indogold ya. Ini keterangannya. Heran juga saya, ternyata pas dikirim dikasih keterangan emas. Tapi mungkin ini untuk ukuran 1 gram ya, karena biasanya untuk pengiriman pasti keterangannya ditulis aksesoris atau apa, untuk menjaga kemungkinan terjadinya hal-hal yang tidak diinginkan. Oke, langsung saja kita buka paketnya. Ini dia isi di dalamnya. Ya, hanya ada ini. Ini nota pembeliannya dan saya dapat di harga Rp718.633, dan itu belum termasuk ongkos kirimnya ya. Sekarang kita buka. Seperti inilah modelnya. Ini emasnya kecil ya. Oh, ini ada stiker hologramnya di belakang, Antam Gold. Kita buka aja langsung. Ya, seperti inilah bentuk fisiknya. Ada tulisan LM Fine Gold 999,9 dan 1 gram. Tampilan belakangnya, emasnya berada di dalam ya. Ini stiker hologram, dan ini kartu sudah termasuk sertifikatnya. Diproduksi oleh PT Antam Indonesia. Sertifikatnya sudah include seperti kartu ya, kurang lebih seperti kartu ATM, dan emasnya ada di dalam. Emasnya ternyata di dalam, dan ukurannya seperti ini. Kartu sebesar kartu ATM kurang lebih. Sekarang kita cek keaslian emasnya ya. Cara mengeceknya melalui handphone. Nanti kita bakalan scan kode QR yang berada di belakang kartu tersebut. Nah, ini dia cara mengetahui keaslian emas. Ini langsung dari Indogold ya, website Indogold, dan ini aplikasinya Certi-Eye. Kita install dulu. Panduan cara pengecekannya ini
diberitakan langsung oleh website Indogold ya. Ini dia barcode yang nanti akan kita scan. Oke, langsung saja kita buka. Dan kita scan barcode-nya. Nah, ini dia hasilnya, hasil dari scan barcode tersebut. Ada tulisan PT Antam. Ada tulisan PT Antam, nomor, merek 0, dan tahun produksi. Dan sekedar info buat teman-teman, jika kalian ingin membeli emas ini, ada juga emas perusahaan satunya yaitu emas UBS, dan itu adalah milik swasta. Harga 1 gramnya itu emas Antam lebih mahal sih daripada UBS, karena Antam ini adalah milik negara dan sudah tersertifikat LM. Tapi nyatanya walaupun emas Antam lebih mahal dari UBS, jika kalian ingin menjualnya kembali, Indogold menerimanya dengan harga yang sama. Jadi teman-teman beli Antam 1 gram dan UBS 1 gram, harga Antam lebih mahal dari UBS, Indogold membelinya dengan harga yang sama. Oke, jadi saran untuk teman-teman, jika kalian memiliki sedikit kelebihan dana dari penghasilan kalian, setidaknya nggak ada salahnya untuk kita berinvestasi emas logam mulia. Dan ini untuk kebutuhan jangka panjang, nantinya kan ketahanan harganya kan tetap bertahan dari tahun ke tahun. Dan untuk teman-teman, jika ingin melihat bagaimana cara menabung emas untuk investasi jangka panjang kalian, dari mulai harga Rp500, kalian bisa cek link deskripsi video di bawah ya. Ya, sekian dulu dari saya. Jika ada salah kata atau pengucapan, mohon dimaafkan. Dan jika teman-teman suka, jangan lupa like, komen di bawah, dan jangan lupa juga untuk subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Thank you.